Ég bjó erlendis í 7 ár, þar af lengst í Noregi. Og það sem ég sá var að stjórnmálamenningin í Noregi allt öðruvís en hér. Stjórnmálafólk í Noregi fer frá ef það brýtur traust almennings. Það skiptir ekki máli hvort að það líti svo á að það hafi brotið af sér. Það sem að skiptir máli að embættið haldi trausti. Það hægt að breyta kerfinu á þann hátt. Almenningur geti gripið í stýrið þegar stjórnmálafólk í ruglinu. Við viljum efla þetta. Við viljum efla tækifæri almennings til þess að segja stopp. Það sem við Píratar viljum eru traust og heiðarleiki og við vinnum út frá þessum markmiðum. Það er frekar magnað að það þurfi hérna heilan stjórnmálaflokk til þess að vinna að þessu markmiði. Að sé heiðarleiki í pólitík.